ሰላም ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሁሉ ሰላም ሁሉ አማን ታሜ ነኝ። ማይክ ነኝ። ተመልሰናል። በቃል ፓድካስት ዛሬ we got a special guest in the house tonight. መተናል ከአትላንታ ድረስ ATL in the house መጥቶ አብሮን ሊቆይ ተመቸኝ። አብረን ልንቆይ መተናል። ወሳም በላይ እንዴት ነው? ራስን አስተዋውቅ እስቲ። ሚኪ ይባላለሁኝ እንደ ሚኪያችን እዚህ ሚኪ the man ሞክሼነም ባይደው ሚካኤል ከበደ በዛችሁ ሚኪ በዛብኝ ሚኪ በዛ አይደለ? ሚኪዎች እኮ አሪፍ ሰዎች ነን። you know me ምርጥ ሰው ነን። ታሜም ምርጥ ነሽ። you know me አልቀረብሽም። እና ሚካኤል ይባላለሁ። sometimes ሰዎች ጓደኞቼ በቤል ኤር ያውቁኛል። you know me I like that name by the way. Apparently he sticks around bro. እስከ ዛሬ ሰው ጭራሽ ስሜን ጠርሶ ረስቶት ምናምን በዛ የሚጠሩ ቤል ኤር ነው የሚሉኝ። Atlanta all over the place, you know, even when I come here እንደዛ ነው ነገሩና እንደዚህ አስበታ ቃል አሁን ለምሳሌ አሁን ኒኬም አለ አይደል? ቤል ኤር ነው እና የሆነ ቦታ ግሮሰሪ እያደረክ ምናምን ወይ ጋዝ እየቀዳ ቤል ኤር ሲል ትዞራለህ። to be honest እንደዛ ይሆናል አንዳንዴ አትላንታ። ኧረ እባክህ እና በጣም ይገርመኛል። you know what I mean? I'm like ሲያቀብጠኝ ቤል ኤር ብዬ የራሴን ስም አሁን ልመልስ ብል ሰው ራሳኝ በእናትና እንግዲህ ያው ተመልሼ መጥቻለሁ ወደ LA። ጓደኞቼ ታሜ ሚኪም በጣም ተቀብለውኛልና አመሰግናለሁ። yes sir LA እንዴት አያት ግን ከአራት አመት በኋላ ማለት ነው? ምን ተቀየረብህ? you know ብዙም የተቀየረ ነገር የለም መሰለኝ እውነት ለመናገር ብዙም የተቀየረ ነገር የለም ሳየው እንግዲህ ስመጣ you know just ለኔ it's been some time አይደለ? ከሄድኩኝ 4 አመት ሆነኝ ተቼክ ሄድኩና ስመለስ ይሆናል አንድ ቦታ መታቆ ቦታ ትዝታ ያለህ ምናምን ስትነዳ you know ሰፈሩ ምናምን ስታየው ትዝ የሚሉ ነገሮች አሉ። ጥሩ ስሜት ነው፣ ደስ ይላል መመለስ። ግን as far as ብዙ የተቀየረ ነገር ብትለኝ the gas price looks the same አሁን ሳየው ጨምሯል። ጭራሽ ኑሮ ተወዶ ምናምን ሰው እየመለጠ ምናምን ነው እንግዲህ ያለው። በነገራችን ላይ ብዙ ሰው በጣም ከዚህ ሙቪ ያደርገ ነው። በእኛም ጓደኞች ከተመለከትናቸው ብዙ ሰው ሙቪ ያደርገ ነውና I mean በቃ ላይፍ አንዳንዴ ምንም ማድረጋቸውን ገብቷል። ካሊፎርኒያ ብዙ ሰው like I think አደግ ስትል ምናምን በቃ like ኑሮም ለእንትን እዚህ I think ብዙ ሰው ይፈራል ማደግ አልችልም ብለው ነው የሚያስቡት። because ዝም ብለህ የምትሰራ ምናምን ከሆነ because ሬንትም ኑሮም ወጣ 200-300 ብር አጥፍተህ ነው የምትገባው ዝም ብለህ ወጣ አይደል? እሱ ነው ደግሞ like even በቃ ላሽልና በቃ ራስን ለማሳደግ ላፊላል የአበሻ ኮሚኒቲም ካየው ማለት ነው እና ሰፖርቲቭ ገብቷል አይደል? በጣም አበሻም we spread apart ከለሱ አይደለም ገብቷል። በቃ ሁላችንም ኢንዲቪጁዋል ነገር የምናደርገው ግማሹ እዛ ፓሳዲና አለ ሳና ሞኒካ አለ ምንም አንድ የሚያመጣ ነገር የለም። እና የሆነ ነገር አሁን ባለፈው ትናንትና እያወራን ነበር የሆነ ሰው የአዲስ መጥቶ ማለት ነው በጣም ምርር ብሎት የሚናገር የነበረው እና በቃ አበሻ በጠፋብኝ አለ። ጠፋብኝ በቃ አበሻ እኮ ሲባል DMV ፎርም ይሞላለት አዲስ ሰው ከመጣ እንደዚህ ነው የሚሞላው ብሎ የሚያሳየው ሰው ያስፈልገዋል። እና እውነቱን ነው ገባ አይደል? በዛ ካሰብከው I think guidance የለንም። So what do you think ቤሌር አሁን አንተ አትላንታ አሁን you live 4 አመት ሆነ well you could say 3.5 years ለምን ከዛ በፊት 6 ወር ሜሪላንድ ነበርኩኝ ነው። ስለዚህ so እንዴት ነው ኮምፔር ስታደርገው አንተ አሁን አትላንታ ስትኖርና እዚህ ስትኖር ዲፈረንሱ ምንድነው በሀበሻ ኮሚኒቲ እና or any community ታሜ ጥሩ ፖይንት አምጥቷል። you know as far as like መራራቅ ነገሩ you know ቾኮላት ትልዛለች እዚህ ከባድ ሰው ነው yeah man ቀስ ያልሽ ሶስቱንም ሳት አድርገው ምናምን ዞር ስንል ሄደዋል። እሺ ቀጥል። so na you know just the fact that any Atlantam said Maryland said የወደድኩት ነገር ቢሆን የኢትዮጵያን ኮሚኒቲ በጣም ታይት ነች ነው you know ለናይት ላይፍም በለው ለመገናኘትም ሆነ ለጨዋታም just the vibe ደስ ይለኛል እኔ እና እንደዚህ አይነት ነገር ስሜት አለው። እዚህ ደግሞ በጣም እንዳልከው ብዙ ሰው የተለያየ ነው። እዚህም በጣም supportive የሆነ ነገር አላይም። ለምሳሌ you know even though you open an Ethiopian South spot ምናምን it's not really packed አይደለ ስታስበው there's not a day that goes by DC ብትሄድ አትላንታ ብትሄድ ጢም ያለ ነው ሰው ሞልቷል። አብሮ ነው hang out የሚያደርገው በአብዛኛው ምናምን እና I think these are the slight differences ማየው LA ቸርች መሄድ አለብሽ ካሻሻ ጋር ለመገናኘት ከዛ ሌላ በአብዛኛው ብዙ ቦታ እንደዚህ ሲሰባሰብ ብዙ ሰው አላየውም እና አለበዚያ እንደዚህ you know ፖለቲካሊ የሆነ ነገር ስንገናኝ ወይ
ማርች ሲኖር እንደዛ ነገሮች ሰዎች ይገናኛሉ በዛም ላይ ዲቪዥን አለ በሱም so yeah you're right እንደዛ ነው እና I think you know እቁብ ምናምን ካለሽ ትገናኛለሽ ከሰው ጋር I think US ውስጥ coastal የሆኑ cities Miami New York right except for Seattle except I think በቃ LA in these corner like coastal የሆኑ ከተሞች the Habesha community like to be stronger than what it is ከባድ now Miami I tell you it's tough ማያሚ እንደውም ጭራሽ የሀበሻ ኮሚኒቲ ማይችም ማለት የለም አሉ ግን they just ይመስላል የኛ ጀነሬሽን ነው ወይስ የወላጆቻችን ጀነሬሽኖች እነሱ they were trying at least ብዬ አስባለሁ no it's just like አሁን one restaurant አለ እዛ ጋር በቃ አንድ ነው ያለው አይደል ሌላ የለም አንድ ነው እሱ ነው ኒውዮርክ ብትሄድ አለ ግን it's just that community is not tight knitted ይመስለኛል compared to DC or Atlanta or like Texas or something you know? I think that's the slight difference በሀበሻ ኮሚኒቲ ያየሁት ግን በሌላ ደግሞ culturally ብትለኝ ጭፈራውን ንገረን እስቲ ጭፈራው ደስ ይላል you know what I mean I think the culture in Atlanta you know nightlife networking you know of course you know አለ የምትሄድበት ዝም ብሎ የሚጨፍርበት ሰው አለ ግን after a while you get into the vibe of understanding hey it's an opportunity hey ጄሰውን ለመገናኘት ምናምን network ለማድረግ ብለህ ካሰብከው ጥሩ ጥቅም ሊገኝበት ይችላል you know ስለሱስቲ በሌላ አናግረን like ወጥተህ የመውጣት ጥቅምና ሰው ደግሞ ስትወጣ የሚጎዳ ነገር አለ አይደለ ያው ሃንጎቨሩ የሚጎዳ ነው እንዳልከው ደግሞ ኔትወርክ ደግሞ የሚጠቅም ነው አንዳንድ ሰው ደግሞ ኔትወርክ አደርጋለሁ ብሎ ራሱን ፎግሮ ሚወጣም አለ እና በቃ ኔትወርክ ያረኩ ነው ራሱን ይዋሻል ስለነሱ አናገር I think you have to go through phases እንደዚህ ስናወራ partying ምናምን it's a lifestyle it's a culture thing ሊጎዳም ይችላል ሊጠቅምህም ይችላል you just is how you use it አይደለ I think ሁላችንም we might have been on both sides of when it comes አይደለ yeah because መጀመሪያ ስንጀምር you know especially maybe I don't know if you weren't around people that gave you that understanding and date opportunity and you know you could take advantage of it ዝም ብለህ ትወጣለህ ትጨፍራለህ ትጠጣለህ ምናምን you meet women you meet friends ምናምን you know ሞቅ ብሎ ትገባለህ ጠዋት ስትነሺ ክሬዲት ካርድ ቢሉ ምናምን ሌላ ቦታ ነው ከዛ በኋላ ወይኔ ምን አረጌ ነው ትላለህ አይደለ ወቀሳ ትገባለህ ራስህ ዝም ብዬ ለመጠጣት ምን አረኩበት ትላለህ ከትንሽ ጊዜ በኋላ ግን you know if you kind of grow through the phases of maturing አይደለ you realize okay disciplined መሆን ነገር አለብኝ you know ዝም ብዬ መውጣትና መጨፈር ብቻ ሳይሆን አልፎ if there's an event አሁን እኔ እንደዛ ነው ማረገው ድሮ ታውቂያለህ I love partying it's just been something that I've always enjoyed high schoolም እንደዛ ነበርኩ college timeም እንደዛ ነበርኩ አይደለ ይገርማል ልጅ እያለውም ለልደቴ ወላጆቼ ትልቅ ፓርቲ ጥሉልኝ ነበር ምናምን ስለዚህ ውስጤ ነው ያለው እና አሁን you know at some point I was like okay I'm going to be disciplined around how I utilize you know going out and enjoying myself ያስፈልጋል እና there's times ደግሞ ገባ ብለህ ራስህ ላይ ፎከስ የምታደርግበት ጊዜ ያስፈልጋል እና I just looked at it like if there's an event you know for example we might go to like a networking event for like real estate ሆነ በዛ የዛን ጊዜ there's an after situation ብዙ ሰው የሚሄድበት ሄደ ትንሽ ፊትን አሳይተህ ምናምን ትወጣለህ እሱም ደግሞ ፓሪው ስና ላይክ ዘፈን ተበልቅጦ አይደል ያው exactly ድሪንክ እንዲይዘ ችርስ ወሬ ነው አይደል cocktail party you know and now it comes with age I think at the same time you know እኛ ምናምናችን ላይ ሌላ ነበር ሐሳብ ያለን አሁን እንግዲህ 30 ገብተናል ታላወቃችሁ 33 አመቴ ነው የሚቀጥለው ወር 34 እገባለሁ ስለዚህ you know my approach to how I do things is definitely different ታድጋለህ ትቀየራለህ ግን you know ለሁሉም ደግሞ ለማይጠቅመውም ነገር አለ አንዳንድ ሰው ሱስም ሊይዘው ይችላል እሱን እኮ ነው ሱስ ይዞ እየወጣ ራሱን የሚፎግርም አለ like ለኔትወርክ ነው ምናምን የሚልም አለ ግን ያው እንዳልከው I think የሆነ ቦታ ላይ ስታድግ you say you know what በቃይ ምናምን የምትለው ነገር ይመጣል ቻንስ መጣት አለበት እና ማስተዋል አለብኝ ነው at some point ትክክል ነው that's really ሜጋ ማለት ነው you have to like በቃ that life is not for you anymore ገባ ዝም ብለህ ወጥተህ አርብ ቅዳሜ ሲመጣ ዝም ብለህ ተርና ብታረክ ሆነ እኔ አሁን I go out maybe once a month honestly at most maybe twice last month ትንሽ ለዛው ወጣ አልኩኝ ለምን ልደቶች ነበሩ ጓደኞች ምናምን ይመጣል
You know, የዛን ጊዜ ነው እንጂ outside of that I just want to be in the gym, I want to be at home, I want to use my time በአማርኛ ነው ጊዜን በደንብ አድርጌ በአማርኛ ጊዜን እንትን ማለት አለብኝ ነው መጠቀም አለብኝ ራሴን ለማሻሻል ማለት ነው። ከዛም ጠፋ ብለህ ደግሞ ስትመጣ ሰው ደስ ይለዋል ሲያይ። ሁሌ ውጭ ከሆንክ you lose your value አይደል? ምንም ብሎ ውጪ ነው የሚል ከሰከስ የሚውለው ሁሌ ነው። አበሻ ደግሞ ያማሉ ለታውቃለህ በቃ ምንም ስራ ፈት ምን ይላል። በጣም ችግር አለ። ስለዚህ ጠፋ በይ አልፎ ሲያስፈልግህ ደበቅ ብለህ መሄድ ጥሩ ነውና that's the game እኔ የተማርነው። ለአሁን ሌላ ወጣቶች ካሉ የምሰጣቸው advice you know use it to your advantage to make some money perhaps or a network ምናምን and not be disciplined with it you know። ግን the thing ደግሞ አሁን ለምሳሌ አንድ ወጣት አግኝተህ ማለት ነው like አንተ ከዘን ሌሎች እና ኔፊ ምናምን ነገር ተናግረዋለህ ግን አይሰማም that's the thing about እኛም አልሰማንም ገብቶሃል አይደል? bro like ካሌጅ ያለ ከባድ ነው ሰው ለመስማት ያንጎነ አንተ ላይፍን ጨርሰህ ይላል። እንደዛ ነው የሚለው። አንተ ጨፍረህ ሲወጣል እኔ ጋር ትመጣለህ። ተፈለግ አብዳ እኔም ከዛ ላይ ይኸውና ከዛ በኋላ ቀየራለሁ ነው ሙስቶፋስ የኛ best life ደግሞ experience is ራስ experience ስታረገውና ሰው መክሮ አይደለም ራሴ ሚስቴክ ሁሉ ስራው ነው especially ወንድ ልጅ ስትሆን ማለት ነው። that's very true man። እና በጣም ጥቂቶቹ ነው የሚሰሙት። አንዳንድ ደግሞ ነቄ የሚሆን አለ ገብቷል ይሰማል you know በጣም rare occasion አለ የሚሰማ like ምንድነው የሚባለው ሰምቶ damn okay life usually እነሱ ራሱ ሰምተው እንትን የሚሉ ራሳቸው ነቄ ናቸው። መንገርም የለብህም ገባህ አይደለ? so yeah I mean you know they say the best way to learn is to learn from other people's mistakes አይደለ? absolutely አንዳንዴ ደግሞ ግን አለን እጃችንን እስከሚያቃጥለን ድረስ ማንንም አርሰውት ቃጠለ ሲያረግ ሰዓቱን አትንካው ይቅርብህ ትባላለህ። እና by God's grace እንግዲህ በእውነት ጌታ ጠብቆን እዚህ ደርሰናል። ብዙ ነገር ሊደርስብን ይችል ነበር። የእናቶቻችን ጸሎት ሁሌ እናወራለን እንደጠበቀን 100% bro you know ስለዚህ በሌላ ትንሽ ስላንተ ደግሞ ትንሽ እንወያይ like ፓድካስት አለ እና ክሎቲንግ ላይንሽም ተመችቶናል። ኤክስቲዮ ነው ሌቨል አፕ መልክላችኋለሁ ብዬ ነበር እውነት ለመናገር እንትን I mean process of rebrand እያደረኩ ነው አይደል? እኔ ደግሞ የሆነች አንድ አሪፍ ከኔቴራ እየጠበቅኩ ነበር። ይመጣል በረም ይደርሳል I promise። ስለሱ አናግረን ከዚህ ሁሌ ስለ knowing you በቃ የሆነ ልብስ ነገር ላይ ልብስ ስለ like designing ላይ you're interested or you know we did a lot እኔ እናንተ ብዙ creative ነገር አድርገናል that's true which we're going to continue doing again how did you come to MTK እና ያው ፓድካስት ማጀማመር እንዴት ነው? so XTO by the way brand new acronym stands for extreme optimism. I was actually going through a ትንሽ transitional phase in my life which is on someone I went from working on site to working at home remotely and I had taken some time off በቃ ከብዙ ነገር and I was kind of figuring out what type of impact ማድረግ ፈልጋለሁ you know? right the clothing brand is more of an avenue to deliver my message you know? right and so the clothing brand I've always you know እንዳልከው ዲዛይን አደረግ ነበር ድሮም ቲሸርት ምናምን ከጓደኞቼ ጋር I've always had the passion አሁን ደግሞ how do I take this thing that I have a passion for because you know music ነበር መጀመሪያ በጣም pursue የምናደርገው I'm always creative I have to find a way ራሴን creativity outlet ያስፈልገኝ yes አለበዚያ ሙዴ ምናምን ይደብረኝ I think everybody should do that find something and that's very true and that's how that kind of came about and I wanted to deliver a message about optimism I think ያለንበት ዓለም በአሁን ጊዜ በጣም ብዙ ክፉ ነገሮች አሉ ሰውን አስተሳሰብ ለመቀየርና you know trying to make an impact in different ways and talent እና creativity ባለበት ነገሮች በማለት በማሰብ you know clothing branding ጀመርኩት። አሁን revamp ላይ ያደረግን ነው revamp essentially ትንሽ ላወራበት እችላለሁ you know ስሙን ትቀይረዋለህ ወይስ ስሙ is going to stay the same extreme optimism the reason being I think you know it's an infectious thing that I want to right as far as brand ማድረግ መፈልገው ነገር ነው ግን I want to incorporate habasha lips habasha design perspective wise እና I realized አንድ ጊዜም እንዴት መሰለ ይመጣልኝ እሱ አይዲያ እንትን ካዝኔ ከአገር ቤት ልኮልኝ ያበሻ ልብስ ይዤ ወጣሁ አትላንታ ዝም ብዬ በቃ ገርግጄው ወጣሁ I got so many people asking me questions back to back yeah
እና ካዝኔ ዲዛይን ያደረገው ሸርት ነው ያበሻ ልብሱ so I said oh wow you know if I was able to again there's no message to it it's just a shirt brand and there's no brand below yeah plain no አይደለ so I said hey you know what ካዝኔ ነገርኩት hey how about we get together and I have great ideas as marketing and you know how to deliver the product and working on the front end እሱ ደግሞ ዲዛይኑ ደግሞ ያበሻ ልብስ ምናምን ስፌት ምናምን ነገር በጣም ታለንት አለው ስለዚህ አብረን ኮላቦሬት አድርገን በአዲሱ አመት ምናመጣው ፕሮዳክት አለ can't wait send አድርግልን ደረሰን መጀመሪያ እንደ በረም ቢላክ ያው እዚህ ለብሰን እዚህ ላይ ያው እንትን ገርግዳችሁ እንግዲህ promote for you not only እዚህ ላይ ብቻ ሳይሆን ሶሻል ሚዲያ ላይ ራሱ ያው push ያስፈልገዋል also you know a portion of the proceeds ወደ non profitoች ምናምን በአገራችንም ሆነ በሌላ ነገሮች ያሉ ነገሮች እርዳታ ላይ ማለት ነው okay yeah so it has to be an avenue where you know just not it's not just extreme optimism እንትን ብቻ አይደለም ይሄን ሰምታችኋል አንዳሜ ቢዝነስ እየከፈትሽ ፕሮሲድ ማታረጉ this is how you win like አንዳንዴ you know መታሸንፍ የሆነ ነገር ከፍተ ትንሽ ፐርሰንት ጋር ራሱ እንደዛ ይላል እግዚአብሔር ሚላል የሰራውን ትንሽ ነው ለደሃ ምናምን ማለት መስጠት አለበት ዝም ብለህ ማግበስበስ አያልፍልህም you know what I mean you want to make an impact and yeah absolutely that's really what that is እና ደግሞ ፖድካስት ስታወራ እናንተም በጣም ኢንካሬጅ አርጋችሁኛል you know ሳያችሁ ፖድካስታችሁ በጣም ይስማማኛል you know ቃል በቃል አንተም ገንዘብ ክለብ እና እነሱ እንደዚህ ለፍልፈው አውርተው እኛ ለምን ይቀርብናል በላ አሪፍ ነው በጣም አሪፍ ነው እና I think it's another avenue አይደለ podcasting is a good way to also build a good በጣም እኔ እንደ journal ነው ማየው because time stamp ነው of your life so እሱ ነው በዚህ ጊዜ እዚህ ጋር ነበርን ብለ YouTube ላይ forever አለ so ለኔ like a journal ነው like personally ማረገው ገንዘብ ክለብ I'll be back by the way ከተፍችባቸዋለሁ ከተመለስን ለዛ ካራ you know like ለኔ it's just time stamp ነው yeah where I was so true እሱም ነው ደግሞ ሌላም ተቃለ ደግሞ like አንተ አንዳንድ current event የምታወራበት ምድል ይፈጥራል that's true you know እንደዚህ happen ተደርጓል ምናምን አንዳንድ awareness create ታደርጋለህ እና ስንት ሰው ኢንስፓየር እንደምታደርግ አላውቅም አሁን ቤሌር እንዳልከው yeah በእናንተ ኢንስፓየር ሆኜ እኔ ፓድካስት ጀመርኩ አልክ yeah that's true ጓደኛ yeah ገባ you don't know who you inspire so ያውና ሰው ይጓጓል አሁን እኛ ራሱ ስንለጥፍና አንድ ሁለት ሳምንት ከጠፋን አሁን ሁለት ሳምንት ስንዞር ነበር ጠፍተን ነበር so people are like የታባታችሁ ጠፋችሁ ገባ አይደል so ቁጭ ብሎ የሚጠብቅ ሰው አለና ዲስአፖይንትም እነሱን አለማድረግ በእኔ ሀሳቡ በቃ እሱ በሌር ምናምን ይዞን በሌር ሲሽከረከር ነበር እሱ you know ልደቱ ነበረ you know what I'm saying we had a few events እና ግን እውነት ነው you know like podcasting I've been enjoying it ለምን ብዙ ነገር ቁጭ ብለን እኛ ዲስከስ ምናረጋቸው ነገሮች አሉና ስታስበው why can't we just put this on something and other people can learn from it ሊማሩበትም ይችላሉ inspired ሊሆኑም ይችላሉ እንዳልከውም ለኛም ደግሞ it's initially also another way to grow your brand and outlet አይደለ it's a funnel so ሁለተኛ ሌላም ነገር እኮ ምን መሰለ ፖድካስት usually በጣም ቢግ የሆነው like አሁን ከ10,000 በላይ ፖድካስቶች አሉ ግን ፖድካስት ፖፑላር የሆነበት ነገር the reason is ምን መሰለ ብዙ ጊዜ ከጓደኞች ጋር ተሰባስበ you talk about deep ነገር that's true አይደለ እንዴ ታወራና አንተ ካላረከው ፖድካስት ላይ ሄደ ስታይ ያን conversation match ሲያደርግበት damn yeah we just talked about this exactly that's true ገባ አይደለ so እኛ what we did was ይሄ የምናወራው መተን ካሜራ አበራንና ማውራቸው ገባ yeah so relatable ነገር እንዲሆን that's true yeah most definitely man it's a good way for people to really deliver a message you know absolutely let me check the camera yeah we have the leisure አሁን ያለንበት ጊዜ እንደምታየው ድሮ እንግዲህ ሬዲዮ ጣባ ምናምን አስገብተ ከፍለን በላ ፍሪኩዌንሲ እንደዚህ በላ ኤፍኤም ምናምን ካልወጣ so you know you don't have a way to really like have a voice and that's important ባለንበት ጊዜ that we have a voice to not only deliver message ግን ለራሳችን to brand ourselves because this is a digital age it's a digital real estate it's one way to create wealth አይደለ እና why not ሚለው ነገር አለ you know እና በያው ብዙ አይነትም you know as more guests ስናመጣ like you know ዝም ብለን በጓደኝነት አሁን ብዙ ሰው አበሻ አይደፍርም መጥቶ ለማውራት
because so many ይለኛል ምናምን ይላልና ግን as many ማዘርስ people ብታኝ ምን ልትለኝ ነው like as many people አሁን like 4-5 ሰው አምጥተናል so far ሰው እንዲያው መፈልገው እኔ or እኛ is to people መተው እንደዚህም አሉ ወይ like ሀበሾች አሉ like on a successful level or like somebody that's even trying to like success chase me ያደርግ ገባ ዝም ብለህ መተህ መስራት ምናምን አስኮቱ ገባ በዚህም በሌላም ወይ ብዙ እንትኖች አሉ so ለዛ ነው እኛ you know ቃል በቃል ፓድካስት ያለን ማለት እና ደግሞ ያው ደግሞ ታውቃለህ መቦጨቃችን አይቀርም ዳይኖሶር ምናምን ማለት አይቀርም እሱም we have to talk about reality ገባ አንዳንድ ጊዜ በቃ ባላንስ ነው የውሸቴ sugar coated podcast አይደለም like ገባ አይደለ if I feel like certain way about like ብዙ ሴት ትሳደባላችሁ ይላሉ no ወንዶችም እንሰድባለን ወንዶችም like when they're not doing right we talk to them directly live ሞተን you know how it is ስድብም ብዬም እንኳን አልለው ስድብ አይደለም አበሻ ልክልኩን ስነግረው ስድብ ይመስላል constructive criticism አበሻና criticism ከታባሉ you know ሰውን ፈርተህ ደግሞ ህይወት በሙሉ you can't live like that you know you have to put yourself out there if you have dreams you have things that you want to do if it has to do something related to media የሚያገናኘው ነገር ከሆነም ይረዳ ከሆነ ቢዝነስህንም ሆነ ህይወትህንም የምታደርገውን ነገር you have to do what you need to do you know absolutely and you know like ፍርሃት የትም አያደርስም አበሻ አንገት ደፍተህ የምትኖረው ወይንም በቃ ጸጥተኛ ሆነ passive aggressive ሆነ የምትኖረው የትም አያደርስም so እንደዚህ you know ይሄ የኛ ፖድካስት I hope ድፍረት ለሰው ይሰጣል ብዬ ነው one thing they can take from us is confidence and ደፍረህ እንድታወራ እኔም እንደዛ ብዬ ማሰብ ገብቷል ድፍረት አሁን ለምሳሌ አንተ ቀደም እንዳልከው ማለት ብዙ ሰው ወጥቶ መናገር አይወድም ናሮን ያወድም ሳይሆን በቃ ፍርሃት አላቸው ሀበሻም ቤተሰብ ምን ይለኛል በማለት ማለት ነውና even though ከባድ ታንት ኖራቸው ማለት ነው አይደለ they don't want to express it absolutely ማድረግ አይፈልጉም because of that በቃ ላይ ወጥቼ ካሜራ ላይ ከቀረብኩኝ ገብቷል ሰው ምን ይለኛል የሚለው ነገር አለ እና እሱ በጣም የሚደብረኝ ነገር እሱ ነው ገባ በጣም ያሳዝናል ይገርማል ስናድግም አይደለ ከየት መሰለኝ ነገር የሚመጣው ወላጆቻችንም ኧረ ሰው ምን ይላል አርፈቀመጥ እኔ እኮ የእናንተና ልጆች እንዴት እንደሆነ ታውቃለህ ምናምን ትባላለህ እና በጣም በጣም ነገር የነበረው ሳዲቅ ይሄ ነው በጣም እና you know I always told my parents እኔ መቼም compare አታርጉኝ በእናታችሁ ለምን I'm an individual person የራሴ ሰው ነኝ ይገባኛል ለኔ ብላችሁ እንደሆነ አንዳንዴ ደግሞ you just too worried about what people say that you're hindering የኔ ደግሞ develop ማድረግ የምችለው personality you know ስለዚህ እንዳልነው ሁላችንም አንድ ነገር ብቻ ፍራ በዚህ ዓለም you know እግዚአብሔርን ፍራ እና ብሮክ መሆን ፍራ ሌላ ምንም ነገር እሱ ዋናው እሱ ነው you know I mean you know አይተነዋል ሁላችንም you know ከዛም ችግር ጥሩ ነገር ነው ከችግር ግን ለመውጣት ከወጣ በኋላ ያው እንደምንለው ሁሌ እንስቅበታለን you know what I mean ግን ችግር ሲኖር ችግር either ያስተምራል የባሰ ወደታች ያወርዳል that's true ግን አንተ በቃ አሪፍ ሰው ኮንክ ድህነትን አይተካደክ ከተማርክበት እና ጠንከረ ከሰራ በቃ ማድረስ በቦታ የለም I think the main problem ምን መሰለ የኛ community usually እንዲ ድህነት ሲያጋጥማቸው or any like struggle ነገር ሲያጋጥማቸው victim mentality ባበሻ community በጣም affect የሚያደርገው በሰፊው like ለየሆነ ነገር ከሆነ እሱ ስላልነገረኝ ነው ይሄኛው ደግሞ ቢነግረኝ እኮ እንትን ሆነ ነበር ኢንፎርሜሽን ቢሰጠኝ በቃ ላይ ሰው እጅ ለመጠቆም በጣም የሚቸኩል ያበሻ ኮሚኒቲ አንደኛ ነው በዚህና I think እና ደግሞ አንድ ነገር like you know like you see it ራሱ የሆነ ነገር ምን አለባቸውን ይዘው ፌንት ምናምን ነው ፓዘሮች bro it's not that deep like ጆሮን ተበሳው በቃ ልገለኝ ነው ያልሆነ ነገር እኮ እሰ በቃ ሁሉ ነገር exaggerated ነው ልቤን አሳመመኝ ደንግጬ ምናምን ወሪ አስተዳደጋቸው ነው በቃ ምንም አሁን እኛ ሰከንድ ጀነሬሽን አዳዲሶቹ እንደዛ ሪአክት አናደርግም ተሰብለ ልጅህን ወይም ልጅህን ጎተት ታረጋትና ምን እንደተፈጠረው ምናምን ግን I don't know እኔ አሁን ስላልወለድኩ አለ I don't think I would do it ግን በቃ ላ የሆነ ዲስአፖይንት ሲያደርጉ ወይኔ ልቤ ጎዳኝ ምናምን the way እኛ ሪአክት የምናደርገው እንደዚህ አይነት ዜና ሲመጣና ቤተሰቦቻችን የሚያደርጉት completely different I hope so ገባ አይደለ I'm not saying I would do it I wouldn't do it ግን በቃ እንደዚህ ነው ሁሉ ነገር like የሆነ ችግር ሲመጣ ወይኔ እግዚአብሔር ምናምን ወቀሳ on God or እሱ እኮ እንዲህ ስላልነገረኝ ነው እሷ ተመንቀኝታብኝ ነው instead of like
ኦኬ እዚህ ቦታ ሆኛለሁ ልስራበትና ለደግ እንደዛ ሲምፕል ነገር ነው ሶሉሽን ሁሌ ችግር ሲኖር ሶሉሽን አለ ችግር ሲኖር ሶሉሽን አለ ሶልቭ ማድረግ ይችላል that's true you know what I mean that's true በጣም ልክ ነውና you know you got to be calm and collected man and እናቶቻችን ነው መሰለኝ የሚደነግጡት በአብዛኛው ጊዜ እናቶቻችን አባት ምንም ትንሽ ረጋ ብሎ ምናምን ለዚህ ነው the importance of having a male in the house ማዘርየው ምናምን ሲጮሁ እሱም አብሮ ይላል ወይ ወዲ ይላል በጣም መጥፎ ነገር ከሆነ ይደርሳል መቼስ ብለ you know what I mean like እና ያው አንድ ነገር ደግሞ ሶሻል ሚዲያ ያሳየን ሁላችንም አንድ አይነት ቤተሰቦች ያሉ the way they react ማለት ነው like damn I don't know my mom does that too ትላለች social media አበሻ በቃ አንድ አይነት ባህል ነው ያለን it's like culture ውስጥ እንትን ምር ያለው እዛው ነው ያለው በጣም the way they grew up እንደዛ ነው ያደጉት ከእናቶቻቸው ከአያቶቻቸው በቃ ከድሮ የመጣ ነገር ነው ገባ ልቀይረው የምችል ነገር አይደለም at this point you know እና you just got to like you know try to live a private life ኮቹም እዚህ ተወልዶ በቃ ምናምን ይላል አይደል my heart it's in the genes man no definitely man you know ግን it's ከባድ እንትን እኔ ይገርመኛል I mean it's cool it's just culture ግን and it's not that deep ነገር it's not that deep ግን ለነሱ ነው አሁን ለምሳሌ እኔ you know I forgot that updates አደረገ Instagram እጮሃለሁ አልከው እኔም እጮሃለሁ አልዘሞት ባይ ላይ help updates አደረገው ምን አደረኩ መሰለ I linked Facebook to my Instagram so now so yeah story ሲለጥፍ Facebook ላይ ይለጥፋልና ረስቼዋለሁ ማም ዳወለችና ምንድነው ይለጥፍከው ምናምን it wasn't even nothing what the che you know I'm having some drinks with some friends ምናምን እነሱ ግን በቃ ይሄን ለምንድን ነው መውጣት ያለበት ሰው ማየት አለበት እንደ ይሄን ምናምን ነገር you know so to me it's like ብትነግራቸውም ሊገባቸው አይችልም to us it's nothing አይደለ ለነሱ ግን ሌላ ነገር ነው ስለዚህ you know እንደዚህ አይነት ነገሮች just try to keep እነሱንም ልቀይራቸው አይችልም ስለዚህ to keep their peace of mind አንዳንድ ነገርን በፕራይቬት አድርገ መኖር ጥሩ እኔ አሁን ፋሚሊ ቀስ ብለም ታናገራቸዋለሁ ማም እንደዚህ እኮ አይደለም አይ እኮ ምንም ችግር የለውም ማለት ታስረዳታለህ ብያለሁ ሞክሬያለሁ እኔ ምንም ፋሚሊ አድ አላረግም ሶሻል ሚዲያ ላይ ሞክሬያለሁ ስማ ማማም እንደዚህ እንኳን ሰንሰለት ሳረግ ጆሮ ጌጥ ሳረግ ምናምን በጣም ትጣለዋለች ነው እና ከሷ ጋር ሶን እንግዲህ በቃ ደስ እንዲላት ብያ አላረግም ግን this is just for us it's nothing it's you know style የሚመቸን ነገር ነው ምናምን ግን you know I try to live a private life for my parents as best as I can because ሁሉ ነገር ሊገባቸው አይችልም you know እኛም you know like እኛም ልጅ ስንወልድ ምናምን እኮ ልጅ like 20 22 23 25 30 ሲሞላው ያ ጀነሬሽን የሚያደርገው ነገር we can never understand it we might relate a little የባሰም ሊመጣ ይችላል የባሰ መጥቶ like you know like ምን አባ ነው ታረግ be like what's going on which you know we see it አሁንም እናየዋለን አዲሱ ልጆች ጀነሬሽን እነሱ ደግሞ it's a bit harder with you know whether drugs ስታየው you know what I mean የሚያደርጉት ነገሮች ለኛ we're like whoa this is crazy ምንለው ነገር ነውና እንዳልከው ዘመኑ እየተበላሸ ይሄዳል ግን at least I think to a certain extent እኛ ከልጆቻችን ጋር እንግባባለን ብዬ አስባለሁ not only that በቃ ከነሱ ጋር የምንግባባተን መንገድ መፍጠር አለብን ገብቷል ዝም ብሎ አንድ ወጥቶ እንደፈለገ ካረጋ ልጅ ምናምን ከባድ ነው ገብቷል you have to like የሆነ ቦታ ላይ ሼክ ምናምን ማድረግ አለብን absolutely that's true man not በጉልበት ሳይሆን አይደል በቃ just got ስርም ዳውን ምናምን ነገር ቀስ ብለ በስታይል ምናምን ግን ነገር አሪፍ ነገር ያስባሉ you know አንዳንዴ እኮ you know ያንተ ብቻ ቾይስ አይደለም you know ሚስት ራሱ በቃ ገረፈው ካለች ሚገርመኝ ግን አንዳንዴ በጣም ይገርመኝ ማለት ነው when you see የአበሻ parent ከልጁ ጋር ሆኖ በደንብ ሲስናና ምናምን የምታየው ደግሞ አለ የገባውም አለ fact እና I think you know the difference is maybe where you spent most of your life you know ኢትዮጵያ ከሆነ በአብዛኛው ጊዜ ኖርከው there is a cultural environmental effect on how you think እና mannerism ምናምን ብለን ምንለው ባህል አለ when you integrate them more with a European you know Eurocentric American culture ለብዙ ጊዜ ከሆነ ካሁን እናቴ ጓደኛ ትላታለች እንደዚህ አይባልም ትላታለች እናቴ ደግሞ እንዴት አለለውም ትላለች እሷ ደግሞ no this is how it is you know የገባት ናት ስለዚህ it just depends የነሱን መረዳት አለበት ያሉበትና የተነበረበት I think it's best like አሁንኛ like እዛ ተወልደን እዛ ትንሽ አድገ እዚህ መተ ደግሞ እዚህ ማድገ
the perfect combination of ሁለት ዓለም አይተን የመጣው የኛማ በጣም አለ yeah like I would never trade it አሁን እዚህ ሀገር ተወለድ ብትለኝ I don't want it because አለምሮም ነው ጅል ሆነ ፕሌይስቴሽን ስትጫወት ነው የምትውለው ጅል ነው የምትሆነው you know but ያ ሁለት አይነት ዓለም አይተህ ስትመጣ perfect balance of like wiggle ማድረግ ትችላለህ any room ውስጥ ብትገባ ገባህ አይደለ because መከራ ይታላ ዘገባ አይደለ በቃ እዛ አፈር ላይ ተንደባለ ሳምባ ለብለቦ ምናምን ያደረገባ ኳስጫወተ ጭቃ በጭቃ ነው የገባው እዛ አለ ስኩል አለ እዛም ተምራል እዚህም ተምራል ከዛ በኋላ ሁለት culture integrate ታደርጉ ሁለቱ any አመታችሁ ነው እናንተ መጣችሁ I was like 13 14 yeah I was 17 yeah so about 3-4 year difference right yeah. so በጣም አሪፍ ታይም የመጣው ነው ባይ ዘ ወይ ለክልን ፈነዳ ምናምን ስንጀምር ማንቆርታችን እንዳይዞ ተላከን እዚህ ግን የሚመቸው ነገር ይኸውልህ like የአገር ቤት ብትወስደኝ I can survive any ዓለም ላይ we can survive any ዓለም ላይ ገባ ደግሞ ብዙዎቹ ደግሞ እዛ ኢትዮጵያ ሀገር ቤት ተወልደው እዚህ ያደጉ ደግሞ ይሄም ሲነሪዮ አለ ኤክስፕሌን completely ሀገር ቤት ቋንቋ ይረሳሉ oh yeah most of them ማለት ነው it depends on how they grew up ምናምን አይደለ እና I wish that didn't happen to them ግን ደግሞ at the same time አሁን ለምሳሌ okay let me go back ምናምን ሲሉ ትንሽ እዛ ሀገር ቤት ሲሉ there's a gap ገብቷል አሁን you cannot communicate እኛ on the other hand which is unfortunate ገባ ግን በቃ if it happens yeah እኛው ምንም ጣጣ የለብንም ገባ አይደለ that's true we still maintain ቋንቋችን ይዘና ምናምን ነገር even like አስበው አሁን እዚህ ሀገር አንዳንዴ ልጅ ይወለድና እዛ ያድግና እዚህ ይመለስና ከነገና እዚህ ያድጋል I think ሁለት ዓለም ማየት አሪፍ ነገር ነው two different worlds by the way definitely እኔ ሳድግ ደግሞ I went to lycée you know shout out to my lycée people man that's a whole different audience yeah exactly and lycée tamari demo international school no just like ICS Sanford and all different one time go by the way yeah we was at school yeah school but time we used to play soccer we had like tournaments Kodum school got basketball tournaments all kinds of stuff I used to play the basketball I used to play soccer and the gazela zone jump me darago እንትን አለ አይደለም pole vault I forgot what the name is bar አለ ትሮጥና በእንትን አይደለም ብለ እንደዚህ ብለ ትላለህ እና መዝለል የነበረበት ልጅ የት እንደገባ አይታወቅምና the coach was like Mikey ግባ ተባልኩ ያልመጣ ስማ ሳላስበው ሶስተኛ ወጥቼ ሜዳል ምናምን አሸንፌ ሶስተኛ ወጣ የዛ ጊዜና you know ለማንኛውም ሊሴ ስንማር international school ሁሉም ያለበት ነው ፈረንሳይም አለ you know all African countries አይደለ and so that already in ልጅ ያለው you know exposed me to just being kind of a bit open-minded to certain things you know yeah እና እዚህ ሀገር ስመጣም ደግሞ you know people were surprised you know ካዝኔ እዚህ ስመጣ ምታቃቸው ልጆች ቸርች ምናምን ካዝኔ ይመጣል you know make sure take care of him ምናምን ብላቸው እነሱ እንግዲህ የጠበቁት የጆን ከዘኛ ማይችል ምናምን ነው you know ስመጣ ቅልጥ ብዬ ምናምን ሳናገራቸው ደንግጠው what ምናምን እንዴት ነው እንደዚህ ልታወራ የምትችለው ምናምን ሲሉ ግራ ገባቸው እንዴት ግራ ገባቸዋል ኢትዮጵያ እኮ ብዙ ነገር ያለ ነገር ነው you know እና but that helps yeah fluent in French you know that's crazy ባባቴ ሁለቱንም የተማርከው ማለት ነው yeah ሁለቱንም ስትማር ሊሴ actually ሁሉም curriculum በፍሬንች ነው ከዛ you have English and you have Amharic class that's the only time that you learn Amharic in Amharic class na የአማርኛ history that's ours was Amaranya was one class everything else was in English international school same that's how so ሊሴ እንደዛ ነበር አማርኛ ትማራለህ አማርኛ history class ነበረን ከዛ ሌላ ሁሉ ነገር በፍሬንች ነው curriculum ከዛ we have English class just strictly learning English language that's it you know that's dope yeah I mean now it's so crazy because now kids የሚያድጉት you have the power of social media YouTube ሁሉ ነገር አለ so ምንም excuse የለም ኢትዮጵያ ሆነ እንደውም kids right now የሚያድጉት if you have access to internet እንግሊዘኛ መቻል አለብህ that's true I was going to say the access to internet if you have access because ስልክ ላይ YouTube አለ Instagram አለ Instagram እና TikTok እያለ ሀበሻ TikTok ላይ ከምትጎለት you can like literally every TikTok ላይ እንትን አሉ content አለ you can watch those and learn a lot ምንም excuse የለም ካሁን በኋላ because ዓለም በኢንተርኔት ተገናኝቷል ገባ ማለት አሁን ምን መሰለህ አሁን ችግሩ ብዙ ሰው ዲስትራክት ናቸው አሁን ለምሳሌ ሀገር ቤት ሄደ አንዱን ቁጭ ምናምን ነገር አንተ እንደዚህ ኮዲንግ ለመድካርከው መስመጥ ነው not even coding it's just like language ለማወቅ
ቀላል ነገር ነው አሁን ቋንቋም ብትለውም ሊሰማ አይችልም ገባ like they just too distracted በቃ distraction አለ ገባ በዛ እድሜ ላይ ከባድ ነው I'm saying like internet ዝም ብለህ like dance ምናምን ከመልመድ TikTok like TikTok like nigga you want to learn dances you learn how to speak you know what I mean that's true. like እኔ እንደዛ ብዬ ነው that's ማስበው true no because you have every access right now that's true አንተ ድሮኛ ስናደግ አንድ ሚውዚክ ቪዲዮ ለማየት imagine how ሰይፉ ነበር የሚያሳየው that or like የሆነ በተጓደኞች ጋር ተቀርቶ ምናምን ተቀባብለ ነው ገባ አይደለ now you have the power of YouTube እሱ እንኳን እኔ አሁን I learned English through like music bro yeah I think YouTube to be honest እንትኑን ስፔሱንም እየቀየረው ነው ስታይ አሁን Ethiopian youth you know they're really on YouTube right there a lot of them are starting to build through social media and they're doing a lot of great things and now right it's opened so many doors just to be able to have internet connection ከመጣ በደንብ ኢትዮጵያ ከገባ በኋላ there's a lot of advancement የምናየው ነገር አለና ደስ ይላል በእውነት እሱን ሳየው it's good to know that at least you know there's some positive things happening besides all the you know BS that's happening too I think you know if you have access to YouTube ማለት አሪፍ ትምህርት ቤት ነው yeah that's true you know ቁጭ ብለህ you know ፊልም ስታይ ድሮ ፊልም ስታይ you know like እኛ we have the luxury ትምህርት ቤት ስለሄድን you might understand a little bit ግን አድርገህ ስታየው ፊልሙን ራሱ you understand it way better right that's true so ፊልም ምናምን ስታይ or you have access to it on your phone now ዝም ብለህ YouTube እንኳን ከፍተህ if you listen to podcasts ምናምን ስትሰማ or social media ስትጠቀም I think your language እንትን English በደምብ ተለምደዋል ነው በአገር ቤት ደረጃ ካየው ግን ገና አሁን ኢንተርኔት ቡም ገና በደንብ እንተናለ I think it happened በሃውስሆልድ ደረጃ ማለት በየቤት ደረጃ ገና ሙሉ ለሙሉ አለ ግን አሁን ለምሳሌ less than 10% በቃ of Ethiopia has internet ገብቷል like ከደና ፋሚሊ ከመጣው የነጋዴ ኮንክ ምናምን ይኖራል ቤት ግን ሙሉ ለሙሉ አምጣ ከባው ላይ ካለ አይደለ በየካንዴ ምናምን ከሄደ ታገኛቸው ኢንተርኔት ግን ያኔ እሱ ሂት ካረጋ አንድ ታይም ላይ then advantage መወሰድ ይችላል ዛሬ ገባ globalization like I think exactly literally like easily like English would be like just a standard like it's not even surprising ለማወቅ እንኳን ገባ especially kids pick up language totally ገባ there's a lot of opportunity I mean እንዳልከው ኢንተርኔት ከገባ በኋላ there's a lot of developments as far as application software companies a lot of startups you know the youth is definitely being able to take advantage of it አይደለ እኔም ለዛውም አስቤያለሁ አሁን እናንተም ያሰባችሁ ነው ሀገር ቤት ገባ ብሎ ለመውጣት one of the things ለኔ as a driving factor ለኔ አሁን is you know we work in IT you know we see and we have you know first hand experience አይደለ right it's how can this skill translate into agar bet ገብተን you know cuz that's an untouched market አይደለ the playing field is equal it's a lot more plain for us than it is here right know? right plus experience ካለ እንዴት ነው አገር ገብቼ አገር የማሸለው ነገር ቢለው ነገር ይመጣል በዚህ እድሜ እንደዛ ያልኩ ያሰብኩኝ ነው on top of everything you know በጣም ጥሩ አስተሳሰብ ነው yeah most definitely that's good እና ማርኬቱ ማንተናቀው ገና ነው ሰንታችድ ምንም አልተነከም ገና most definitely yeah I think because እኔ በምን እንደማየው ታውቃለህ I think there's a lot of people on TikTok through a phone everybody ስልክ አለው everybody ስልኩ ላይ ኢንተርኔት አለው yeah I think data on TikTok like ከምትጨርሰው I think you can use it to like learn something yeah most definitely አሁን ብዙ ጊዜ ማየው TikTok live ላይ ዱቄት ምናምን መደፋፋት ያለ bro like I get it at school game show ምናምን ነው no like እንደዚህ challenge አለ you go live ሁለት ሰው challenge live ይወጣና ከዛ በኋላ ፊትሽን ዱቄት ላይ ነከሪው or wow ግባ ምናምን bro and then people sit there like waste their data on that በቃ እሱን አትራክት እናደርጋቸው I don't know like for some reason ምን ታረጋዋለህ መክረ መቃጠል ነው እንጂ you know what I mean ሰው በራሱ ነው የሚለምደው so that's most definitely I think it's environment too you know and if you have to be exposed to it like ቃል በቃል የምታይ ከሆነ እንግዲህ ቃል በቃል at least እኛ ሲሪየስ አንድ ነገር ትማራለህ እኛ አሁን ብዙ አንድ አራት ሽኮች you know ወፍራም ሴት አንፈልግም ብለን አራት ሴቶች literally convert አድርጓል ላይፋቸውን I got personal messages. Yeah, he does. Yo, I got personal messages. I might be getting DM videos when I'm like before and after. Before and after. That's good. You know what I'm saying? Like, what we say is like cutthroat የሆነ ነገር ነው እንጂ people just get mad over it. Like, you know, that's true. because እውነት ስታወራ እውነት ተናግሮ
የተጨበጨበለት ሰው የለም ትሰደባለህ እውነት ተናገር ውሸት ስታወራ ነው የሚያጨበጭቡልህ ሰው ሲወድህ ነው አንዳንዴ ልክ የሚነግረው ስለዚህ don't be offended take it as ስለወደናችሁ ነው ወረፍረት ሴቶች እንደከሱ ሸቀጠቀለት ነው ባል እንድታገኝ ነው ያለበለዚያ ዳይኖሶር እንጂ ሌላ ነገር የለውም ዳይኖሶር ታይም man እውነት ለመናገር I mean you know በሽታ አለ አይደለ እንደ ከውፍረት ጋር የሚገናኝ አይደለ ለሴትም ብቻ ሳይሆን ለወንዱም ነው ለሁላችንም ነው this is all over the board across the board ለሁሉም ሰው ነው አይደለ ስለዚህ ራስን መንከባከብ health is wealth you know መጀመሪያ ነገር ስትነሳ ማመስገን ያለብህ ጤና ስላለ ጤና ሀብት ነው እና ሀብት ነው ደግሞ ጤና ከሌለ ምንም የለም you know so እኔ ወፍር አልተብያለሁ ስቀጥንም አምሮ ባል ተብያለሁ you know ስለዚህ sometimes fluctuate እናደርጋለን ግን most importantly ግን now it's all about just consistently having a habit you're not always going to be on point sometimes you're not you know good just try to at least maintain your health as best as you can absolutely and that's very important እና አምሮ ባቸዋል እንግዲህ ታሚም ሸንቀጥ ወላቸዋል እዚህ ምግብ መብላት ቀላል ነገር ነው አስፈ ላይ ከእጅ ወዳፍ ነው ገብቷል ይሄ ስፖርት ቀላል ነው እና ጥርስ ነው የሚሰራው ግን ወተረ መሮጥ ገባ ላይ እሷን ከባዷ that's true እና ሁሌ የሚከብድ ነገር ላይፍ የሚቀየር ነገር ነው that's true ከበድ ሲል ሁሌ በቃ like there is a future ያለው ነገር ነው እና ፖዚቲቭ ነገር በጣም ከባድ ነው አካምፕሊሽ ማለት እዚህ ዓለም ላይ ማለት ነው ኔጌቲቭ ቀላል ነገር ነው አሁን ነገር ተነስቼ የሆነ ነገር ማድረግ ይችላል መጥፎ ነገር ገባ ድራግ ማድረግ ራሴን ማሳበር ይችላል which is ቀላል ነው ግን ነገ እስቲ ተነስቼ እንዴት ነው 10,000 ብር መስራት የምችለው አረ ከየት ገባ አይደለ ይሄ ረዘም ያለ ፕላን ነው በቀላል ነገር ልንገር ላይክ የሆነ ነገር የሆነ የሰነፍ ነገር ለማድረግ እሱ ኦኬ እንደው እንኳን ጂም እንኳን ዛሬ ስትል ይጫጫናል እንዴ በቃ ነገ አድርገው የራስ ጭንቅላት እኮ ነው የሚጫጫናል በቃ ነገ እሱ ኦኬ ዛሬ ላሽበለው ምናምን ይላል ግን እንዳልከው እንደዚህ አይነት ነገር ራስ የሚያድን ራስ ኤሌቬት የሚያደርግ ራስ የሚያሻሽል ነገር ስታስብ usually what happens is your brain መጀመሪያ እዚህ ጋር ነው it tells you ባክቶ ላሽ በለው ይላል እሱን ግን ኦቨርካም ማድረግ አለብህ ወይ ጓደኛ ራሱ በጓደኛ ይመጣና ባክ ዛሬ ላሽ በለው ምናምን ትባላለህ ነው በጓደኛ ይመጣል you can't live based on emotions or feelings አይደለ you have to live based on standards absolutely እና አስበው አሁን ነገ ጧት ተነስተህ ዛሬ ስራ አላማረኝም ለአንድ ሳምንት አልሰራም ያልክ እንደዛ ምትኖር ከሆነ ሆምለስ ነው at the end of the month ሬንቱና ቢሉ ሲመጣ ቀስ ይያልሽ ውጭ ነሽ you know ስለዚህ ለሁሉ ነገር apply ያደርጋል I think ስራ ግዴታ ባይሆን ብዙ ሰው አይሰራም ነበር that's true ገባ አይደል so because ያው አንዳንዴ እኮ ስራ ራሱ worse ሆኖብህ በቃ መነሳት ያክተና damn I'm a call off ትላለህ ግን እንደዛ መታስበው ቢሉ ነው ትዝ የሚልህ ቢሉ ደግሞ ትዝ ይላል ታንቀላፋ መጥቶ ይን ምንም ሆነ በአላርምም ተነስተ ፊትን አጥበህ በቀዝቃዛው እዚህ ጋር አድርገህ ትወጣለህ because by force you know እንዳለው እሱ ተነስተ ካልወጣ 2 ሳምንት ምናምን ቺል ካረክ ያው ቢል catch up ያደርግባል exactly you have to live by standards man እና so I think እንደዛ consequenceውን ደግሞ እኛም በራሳችን ላይፍ ላይ ማየት አለብን to like ምንድነው የሚባለው ሽከረከራለ ስክሪን ሴቨሩ በጣም አሪፍ ነው thank you Tommy ዋይናችን ሪፊል ያርክ hey man welcome back to the man cheers ነው አመሰግናችሁ yes sir yes sir yes sir yes sir ያው እንግዲህ ልመደበኛ ማታን ተመጣለን ተመልሳችሁ ነው እናንተ እኮ በአብዛኛው ጊዜ መጣችኋል we've had a lot of great times you know እኔ ነኝ ያው 4 አመት ሁሉ ሳልመጣ ቀረች you know anytime you know ቤተኔ anytime እኔ ደስ ብሎኛል በመምጣቴ ጓደኛዬም ሰርግ ነው ይሄ ዊኬንድ ስለዚህ ብዙ ሰዎችን አገኛለሁ ብዙ ሰው ጋር ኮኔክት አደርጋለሁ እንደገና በጣም አሪፍ ቀስ ብለን ደግሞ በሚቀጥለው ጊዜ የሚኪን ሰርግ እንደግሳለን በደም ዘግሳለን አይደል አንተ ሳቀድመን አቀር እስቲ አናግረን እንዴት ነው love life እንዴት ነው love life is great man love life is wonderful እንግዲህ አትላንታ ከገባው በኋላ you know ሁላችንም ዴት እናደርጋለን ምናምን I tried it you know multiple times while I was in Atlanta ግን I guess maybe እኔም ሆናለሁ ሰውም ያገኘሁት wasn't really up to par ለኔ you know in terms of long-term commitment so I took a break from dating for a long time right. I just focused on myself
እንደዛ ሳረግ እንግዲህ ከትንሽ ጊዜ በኋላ ጌታ ፈቅዶ ሌላ ነገር መጥቷል እስቲ እናያለን ጌታ የት እንደሚያደርስ I like that that's beautiful in other words በቃ ያው ልረግስ ነው ከትንሽ ጊዜ አግኝቻለሁ ከቸበሉ ለከቸበሉ ስማ ለመደገስማ ፈልጋለሁ አርገ እንዳረሳ እናረጋቸዋለን በደንብ እንዴ ድግስ ያስፈልጋል እኔ am not against it ሁሌ ታውቃለህ እኔ ጋብቻ ምናምን ሁሌ I encourage እኔ ራሱ ታውቀኛለህ አሁን nowadays you see me against ነበርኩ long time ግን አንዳንዴ እንደዛ ነው you go through things ይቀይራል ከዛ በኋላ when you take time to really like break away and ግን እኔ ሁሌ ፍቅር ላይ I'm like I love ፍቅር always since I was a kid ግን I was just against it for a little bit ፍቅር is a beautiful thing it's needed man one religion በጣም ሪስፖንሲቢሊቲ የሚሰጠው ነገርም ነው አይደለ ጋብቻ ስታስብ ቤተሰብ መመስረት ምናምን ጓደኞችን ሳያቸው እውነቱን ነው የምነግርህ የተጋቡ ለስንት ጊዜ you know የኔ እድሜ ናቸው አስቀድሞ ያገቡ ጓደኞች አሉኝ ምን አሉኝ one thing that I learned from them is that እንዴት ህይወታቸውን እንደቀየረው you know in terms of just you know ልጆች ወልደው ምን ብለው በቢዝነስም ሆነ በፐርሰናል ላይፍ ኤክሰል ያደርጉ ነውና of course ዋናው ነገር ግን ጥሩ ሰው ማግኘት ነው አይደለ absolutely እሱ ነው ኮዋናው እና ዝም ብሎ መጋባት ወንድማ ጥሩ ሴት ካላገኘ ጋብቻ ራሱ አያስበው ዝም ብለህ በቃ አይ ከዚህ ጋርማ ዝም ልጃጃለሁ የምትለው የምትመርጠውን ነገር ነው በጣም ኮንሳይስ መሆን አለብህ yes ደግሞ a lot of times we choose who to marry by the way don't forget ወንድ ልጅ ነው የሚመርጠው ማን እንደሚያገባ that's true ግን የምትፈልገውን ነገር ደግሞ በራስህ ላይ ማውለው a lot of times what I realized I was having terrible experiences in my dating life all experience is good everybody is in a journey አይደለ ግን I realized it's because I had certain things that I needed to work on so that I could you know scale my standards of what I deserve being እንትን ምለው ማመጣው ነገር አለ አይደለ because when you live a certain way you get to know yourself ያደግ ስትመጣ spiritually emotionally mentally ምናምን you require yourself to also have a different type of like experience ከሌላ ሰው በዛው ደረጃ በቃ ባንተ ሌቭል ለምትጠብቃት ሰው ነው exactly ራስን understand ሳታረግ usually አንዳንዴ ብዙ ሰው እንዳልከው like if you don't understand yourself fully ካላወቅከው እኔ ፐርፌክት ነኝ ብለህ ስታር እንደዛ ስታስብ even እንኳን ሜሬጅ ላይ እንኳን ብትሄድ የራስን ፍሎስ አንደርስታንድ አታረገው so what happens is አንተ ፐርፌክት ነህ የሷ ጥፋት ነው ብለህ you're just going to set yourself up for failure that's true ገባህ አይደለ that's true so ሁሌ deep analysis የራስህን like አንዳንዴም you know selfish ሆነ ራስህ አጥፍተህ እሷን blame ልታረግ ትችላለህ either or but vice versa self awareness ያስፈልጋል በጣም I agree and then don't require things that you can't give from you know አንተ ራስህ absolutely ስለዚህ እኛ ራሳችንን ማሻሻል ስንጀምር you attract what you are አይደለ እና it's all about manifestation in terms of love life ሆነ ሀብትም ሆነ ህይወት ውስጥ ራስን ስታሻሽል ራስን ስትገነባ you'll start to attract the things that really are you know needed in your life necessarily absolutely እና ጌታ ይመስገን እንላለን ጋሽ ቤሌር በጣም እናመሰግናለን ATL in the house of course man እኔ በጣም እና ሶሻል ሚዲያ ካለ ንገራቸው ፕላግ ያማረገ ካለበት ፕላግ አድርግ most definitely guys social media Instagram Mikhail_XTO ልታገኙኝ ትችላላችሁ ሌላው ነገር ደግሞ once you follow me link website you know bio ላይ we'll take you to my clothing or a podcast page and things of that nature Level Up Podcast the Level Up Podcast Level Up ይባላል TikTok ማለ TikTok ቢልድ ለማድረግ እየሞከርን ነው እንደነ ሚኪ ቫይራል አልሆንም ገና ችግር የለም ላይቭ እንገባለን ከዛ ሌላ እንግዲህ ነው አመሰግናለሁ ቃል በቃል እዚህ ስላመጣችሁ anytime welcome you know that so we're going to build love too you guys man most definitely ዳወራ ነው ቢልድ ብዙ ምናረገ ነው ጎቻል ቀጠሮ አክብረ ስለመጣ በጣም አመሰግናለሁ ጋሽ በጣም peace እና አመሰግናለሁ መልካም ጊዜ ያው subscribe አድርጉ ያለው we giving out $2,000 like we mentioned እሱን አረሳንም so subscribe አድርጉ fully ተመልሰናል ትንሽ ዙረት ላይ ነበርን 2 months not 2 weeks 3 weeks maybe 2 weeks 3 weeks ትንሽ ከረከር ነበረ በርዝዲ አልፏል ተመልሰናል now ወደ ስራ ወደ ቁም ነገር ነው so we'll be back even January ላይ more stronger ሆነን እንመጣለን so be on the lookout thank you ይመቻችሁ ቤተሰብ peace